D tawacult inaẓuren, Oui, Sɛid, yella Sɛid, yella Mumuḥ, yella Lewnis, yella Belɛid. Donc, xeddmen akk lmusiqa. Tella yemma daɣen, aḥuddu fell-as, aḥuddu fell-as. Ala baba, il fait pas, il n'a rien à voir avec la musique. Donc, yexḍa akk. Yexḍa, mais am akka, il est tolérant. Il est dans la tolérance. Waqila tekkat mliḥ abendayer. Tekkat, bien sûr. Nettat i wen-iccencnen ṣṣut-nni amezwaru, voilà, ahat, nettat qui a transmis, yakk daɣen, nekker-d dans un endroit, Zawiya Lḥaǧ Belqasem. At Yanni, donc, voilà, At Yanni, Zawiya Lḥaǧ Belqasem, c'est connu, aṭas n yellan d-iɛeddan syin-a. Donc, c'est un endroit. D'ailleurs, dinni nxeddem nekkni zik, asmi la d Igawawen, groupe Igawawen, yella Larbi, Mumuḥ, Sɛid, Farid Bennad. Donc, dinni nxeddem les répétitions. Zawiya, voilà. Dinni nxeddem les répétitions, bon, donc, même Zawiya, tɛawen. Win i d le centre de formation, oui. I tura mazal ilmeẓyen, dinna. Est-ce que tu crois à la relève ? Xaṭer tili quand même ddeqs inaẓuren i d-iffɣen syin. Ah ouais, si la relève tili, bien sûr, donc, l'espoir aussi, bien sûr. La relève, la relève. Tura daɣen, xaṭer anda yella Brahim Izri, Yidir, ad t-kkreɣ ɣef lxir. Ce qui est bien, les jeunes i d-itekkren daɣen, qqaren la musique. Qqaren déjà, qqaren-tt di lakul. En même temps, qqaren en parallèle. Mais c'est ça, c'est bien. Tezmer ahat ad d-iffeɣ wayen yugaren ayen yettwaxedmen. Aṭas i yellan quand même. Il y a des chanteurs, des choses, ils sont pas médiatisés. Llan des très, très bons chanteurs, sɛan de beaux textes, de belles musiques et tout. Mais ils sont pas médiatisés. Ur tezmir ara, amek ara k-geɣ ay aṭan, kfan ula d isefra, kfan ula d isefra. Ɛas rumt tḥumt ay allen-iw, ddan d idammen ucqa, la yettfurru wallaɣ-iw. S temsal umi ur zmireɣ ara. Uǧǧuɣ-d leɛyub ar temɣer-iw, ṭṭbel yufa-d lxeffa, af tin i d-iga wul-iw, kkreɣ-d ad teṛwum teḍsa, kkreɣ-d ad teṛwum teḍsa. Win d-ikkren ad yessufej, amek ara iqeɛɛed umalu ɣer yamala, ma yella ṣṣɣar-is yeɛwej. Iyyat ad deg ferru, tiḥraymit teṭṭef tasga, lbaṭel la yeǧǧuǧǧug, lḥeqq yečča deg dunya. Axxam yuli-as uqermud, ay alala, ḥeqreɣ ula d dderya. Yeɛreq wexsim d weḥbib, ur teẓriḍ ur d-sɣimen. Ula d Rebbi yettweḥḥid, mi skedben wid yeẓẓullen. Tewweḍ tyuga s aḥdid, ay alala, abbuh ay imeɣnasen.